Minister Hustisia, por medio di e vishon ku e tin, e vishon di gobièrnu i tambe un moshon ku mi kolega Rocco Chong a presentá den nòmber di koalishon pa ekipá e vehíkulonan, e outonan di polis ku material sofistiká, entre otro laptop den e outonan di polis. Pakiko esaki ta yuda? Hopi biaha na momento ku bo haña un yamada di sentrale pòst i si bo tin e sistema aki den bo outo di polis, di patruya, lo bo por saka hopi mas informashon den real time. Lo bo no mester warda sentrale pòst pa haña sierto informashonnan. Den real time e polisnan riba kaya mes por medio di bai drenta den e laptop den outo por saka sierto informashonnan ku kisas e momento ei ta hopi importante pa nan por haña i tin den frakshon di algun sekònde pa nan por bo ta bisa trade up i ehersé nan trabou komo debe ser. Tambe na momento ku kuerpo polisial manda nan por ehèmpel na un kas kaminda ku por tin un detenido peligroso, tambe lo bo por haña informashon for di e tipo di laptop aki. Otro servisio ku e laptop aki por duna bo, yuda bo ta komo polis, na momento por ehèmpel bo ta koriendo tras di un vehíkulo, e sistema aki mes por rekonosé un nummerplaat, anto por duna e polis òf e patruya un señal ku kisas por ehèmpel e outo aki ta wòrdu e nummerplaat aki tin un delito riba dje òf un krímen a wòrdu kometí ku e kentekenplaat aki ku por duna e polis un señal ku e outo en kuestion òf sikiera e kentekenplaat en kuestion ta wòrdu buská pa kuerpo polisial debí ku a wòrdu un delito a wòrdu kometí ku e kentekenplaat. Ke men di òl bai òl ku un laptop asina sofistiká e lo ta un gran ayudo sigur sigur pa kuerpo polisial i asina tambe por brinda servisio i seguridat na bienestar di pueblo. Esaki ta E Arubiano, bo website.